Soy el conde William Beres III. Fui un aristócrata inglés, que, empujado por el amor y las circunstancias, en 1890, junto con la mujer que amaba, fuimos los primeros habitantes de la isla Floriane y nuestro hijo el primer nacido en ella. El famoso naturista Charles Darwin, en su visita a las Islas Galápagos, la describe como una isla desierta rica en flora y fauna, donde se aprovisionaron de alimentos y agua dulce para el largo viaje de regreso a Londres. Si queréis saber todos los detalles de esta hermosa historia de amor, lee El viaje de la lombriz por Amazon KDP.